Helo bawb, a chroeso i'r fideo yma. Yn y fideo yma, 'dan ni'n mynd i ymarfer brawddega' yn y Gymraeg. 'Dan ni'n mynd i ymarfer newid amser y ferf yn y brawddega'. Oce? 'Dach chi'n barod? Dewch efo fi. Mae'r brawddega' yn defnyddio yr un un ferf. Oce? Sef to join yn Saesneg, neu ymuno efo yn Gymraeg. Oce? Ymuno efo. Dyma'r ferf. Oce, ma'r ferf yn mynd i newid. Oce? A 'dan ni'n mynd i siarad am th- y thema, y thema ydi yy grŵp darllen. Oce? Grŵp darllen. Felly, ymuno efo grŵp darllen ydi'r thema, ond mae o'n mynd i newid efo bob brawddeg. Oce? Dwi'n mynd i ddarllen yn Saesneg, dwi'n mynd i aros, gewch chi sgwennu neu gewch chi feddwl, wedyn dwi'n mynd i'r nesa. Ar diwedd y fideo, dwi'n mynd i ddeud yr atebion. Oce? 'Dach chi'n barod? Felly, ymuno efo a grŵp darllen. Oce, dyma ni. I'm joining a book club. I joined a book club last week. I would like to join a book club. I was going to join a book club. I was going to join a book club. Nesa. I would join a book club if I had time. Nesa. I will join a book club one day. Nesa. I'll be joining a book club next month. Nesa. She's not joining the book club with me. She's not joining the book club with me. Nesa. I should join a book club. Nesa. I should have joined a book club three years ago. I should have joined a book club three years ago. Ella 'dach chi angen stopio i hwnna. Ella 'dach chi angen stopio i hwnna. Dim problem, dwi dal yma. Dwi'n aros i chi. Dwi'n aros i chi. Nesa. Can I join the book club? Can I join the book club? Nesa. I must join a book club. A un arall. I've joined a book club. Dyna ni. Da iawn. Sut aeth hi? Sut aeth hi? Iawn? Anodd? Wel, 'dach chi'n barod i jecio yr atebion? Dyma'r atebion. Oce, dyma'r atebion. I'm joining a book club. Dwi'n ymuno efo grŵp darllen. Dwi'n ymuno efo grŵp darllen. Da iawn! I joined a club, I joined a book club last week. Mi wnesh i ymuno efo grŵp darllen wythnos dwetha. Mi wnes i ymuno efo grŵp darllen wythnos dwetha. I would like to join a book club. Mi faswn i'n licio, neu mi faswn i'n hoffi, mi faswn i'n licio ymuno efo grŵp darllen. I was going to join a book club. Ro'n i'n mynd i ymuno efo grŵp darllen. Ro'n i'n mynd i ymuno efo grŵp darllen. Oce, nesa. I would join a book club if I had time. Hmm, be' 'dach chi'n meddwl? Mi faswn i'n ymuno, mi faswn i'n ymuno efo grŵp darllen, tasai gen i amser. Tasai gen i amser. Mi faswn i'n ymuno efo grŵp darllen, tasai gen i amser. Da iawn. Os gaethoch chi hwnna, da iawn. I will join a, I will join a book club one day. Mi wna i. Mi wna i ymuno efo grŵp darllen un diwrnod. Neu rhyw ddydd. Rhyw ddydd, someday, rhyw ddydd. Mi wna i ymuno efo grŵp darllen un diwrnod. I'll be joining a book club next month. Mi fydda i yn ymuno. Mi fydda i'n ymuno. Mi fydda i'n ymuno efo grŵp darllen mis nesa. Mi fydda i'n ymuno efo grŵp darllen mis nesa. She's not joining the book club with me. Be' 'dych chi'n meddwl? Dydi hi. Dydi hi ddim yn ymuno efo'r grŵp darllen efo fi. Dydi hi ddim yn ymuno efo'r grŵp darllen efo fi. Bechod. Be' nesa? I should join a book club. Mi ddylwn i. Mi ddylwn i ymuno efo grŵp darllen. Ww, nesa. I should have joined a book club three years ago. Be' 'dach chi'n meddwl? 'Dach chi'n gwbod hwn? Mi ddylwn i fod wedi ymuno efo grŵp darllen tair blynedd yn ôl. Mi ddylwn i fod wedi Seiran. Injan dân. Injan dân. Oce. Mi ddylwn i fod wedi, I should have. Mi ddylwn i fod wedi, mi ddylwn i fod wedi ymuno efo grŵp darllen tair blynedd yn ôl. Mi ddylwn i fod wedi ymuno efo grŵp darllen tair blynedd yn ôl. Da iawn, os gaethoch chi hwnna. Da iawn. Can I join the book club? Can I join the book club? Dim a book club. Ga i ymuno efo'r grŵp darllen? Ga i ymuno efo'r grŵp darllen? I must join a book club. Rhaid i mi, da iawn. Rhaid i mi. Rhaid i mi ymuno efo grŵp darllen. Rhaid i mi ymuno efo grŵp darllen. A yr un ola, 'dach chi'n gwbod? I've joined a book club. Da iawn. Dwi wedi ymuno efo grŵp darllen. Neu dwi 'di. Dwi 'di ymuno efo grŵp darllen. Gwych! Da iawn chi. Dwi'n hapus iawn. 'Dach chi wedi ymarfer Cymraeg efo fi. Dwi'n hapus iawn 'dach chi wedi ymarfer newid amser y ferf efo fi heddiw. Os 'dach chi'n licio fideos fel hyn, like this, ie, fideos fel hyn, lle 'dan ni'n ymarfer efo'n gilydd, gadwch i mi wbod, let me know. Gadwch i mi wbod. Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo, os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr am wylio, a tan tro nesa. Hwyl!